Maingat na pig-alalayan kang Legazpi City Emergency Quick Response Team ang babaeng ini. Napasero kang nadiskwidong tricycle sa tinampong sakop Kampurok 1 Barangay Dinagaan, Legazpi City. Alas 8:30 kasubanggi. Apwera sa iya, lugadan man ang sa iyang live-in partner na pigtarabangan man, makalis na makabarabad sa gilid tinampo. Enot naman na ipigdara sa ospital ang driver kang tricycle. Kan kami digdi, katapos yun na ilinmingan nila, so driver na iipit duman. Tapos susaro, nakatalbo na dyan, so papayaw sa lao. Nagagat kami sa 911 kay Kuwan, ambulansya na digdi yun may nangyari nga ni aksidente. Automatic man to. Sigun kay Police Staff Sergeant Leo Chris Espiloy, ang traffic investigator kang Legazpi City Police Station, gikan ang mga biktima sa pagsaod sa sarong mall sa syudad, asin pauli na kuta sa barangay Dapdap, kan masakop kang sarong pick-up ang sa indang linya, na nauli sa disgrasya. Base sa kanyang in-abord niya kanina, biglang nagdulas daw yung daan. Possibly, umulan kasi, kurbada po ba gayon? Sa presente, padagos pang pig-oobserbaran sa ospital ang pasahirong babae. Mantang kasubong aga, kan makaluwas na sa ospital ang live-in partner kaini, asin ang tricycle driver. Ang pangapunan ta po sa publiko, pag mauran-uran, magluway po kita para maiwasan ta mga siring na insidente. Hindi man po, kumbaga sabi ng taramon ta, makaabot man kita sa padumanan, maski bako makaskas. Importante, ligtas kita, makaabot. Naampang sa kasong reckless imprudence resulting to multiple physical injuries and damage to property ang driver kang pick-up. Nasa sa presente, ang nasa kustudiya pa kang Legazpi City Police Station. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal